Tikulandira kondenomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene tili makhandi ya Malawi osiyanasiyana makhandi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Nditafuna kubweretsereni bambo Samuel Lwara amene wanditha kunena kuti ngati pali munthu mmodzi amene ndi wokwiya kwambiri ndi mmene dziko lathu likuyendera ndiwo Samuel Lwara. Tiyeni khali modzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Samuel Lwara ndi chifukwa chani kuti iwo ndi munthu wokwiya kwambiri ndi mmene dziko lathu likuyendera komanso iwowa akufuna kuwauza Amalawi kuti ayi nthawi yakwana tsopano kuti Amalawi ochuluka adzuke ndi kutsutsa boma limeneli kuti asamangodikira kuti wina wake munthu mmodzi akhale ndi courage kuti adzuke koma tonse Amalawi ofuna kuti tikhale anthu olimba mtima ndi kumadzudzula boma pamene zinthu zikuonongeka apo ndi kuti dziko litu zinthu zipitira kumangoonongeka anthu ndi kumangodandaula mu mtima chonsecho akudziwa kuti akhoza kudzuka ndi kunena chilungamo kuti ayi apa zinthu sizili bwino ndipo zinena kuti zikonzedwe. Tiyeni khali modzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti mvute Samuel Lwara akuti pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa VoiceBox. Yes, comrades. Good afternoon, nonse. Abalawa Nzanga. Amene mvuti satira. Thank you very much. Nzanga ambira amene mkumabwera ku my inbox to tell me what to do. Mkunduza Lwara pangeni chakuti. Lwara. Rauze na ndumakuti. Let me tell you, comrades. Ngati pali munthu wokali kwambiri Malawi munomo ndineyo. When there's a person who's so angry about what is happening in Malawi, I'm one of the people amended waukali kwambiri. Why ndine waukali? Because when SKC was alive, mukuziwa Zimene mapanga, I was campaigning for SKC. Not in an easy way, not monyengera. Ndi mapanga ndi to campaign for SKC. Ali wa Moyo. I took the challenge. Ndipo mene mambo pa campaign for SKC ni maziwa mwina ndimaona kusogora kuti zomwe zitatsike ndi chani. Suli kawani mango khala ena mango ngati Samuel Lwara mango lala ata mango yangu. Malawians, you must know this. Ineyo ngati pali munthu waukali kwambiri chimwere ni SKC ndineyo. Mwina enanu mukubwera mosatira mukungosatira. Koma ine ndilo okupsa mtima kwambiri. So ndabwera poyera kumpangira campaign SKC. Nditawerenga agreement ija komanso ntaenda ndi chipani cha MCP tili opposition mpaka kulephera zisankho 2019 ndi mpaka kumunyengera SKC kukhala running mate wa Chakwera ndi kulowa boma MCP after 20 chakuti years ali opposition. So ine ndine munthu waukali kwambiri. So ngati pala ntena mmapanga simplify kapena kungoyerekeza ukali wanu nde 2025 simzavota bwino ayi. That's why mwina so muli ndi mantha kumaopa MCP DPP kuti akhuza wina zisankho UTM kuzalephera. Then mapyantine kupsa mtima kwambiri. How do you think Malawians? Ine SKC ndikumpangira campaign. Ndinaona zili chonse. Chene chimachitika kwa SKC. Mene MCP mamudera ndikuziwanso. And mene MCP mamudera SKC. Ineso ni madana ndi MCP usogole wao. That's why nimazuzula Chakwera mpaka lilole. Zingavute zitani unless ntamwaliratu. Kwanga ndili wa Moyo. Zimene SKC amafuna ziko la Malawi lichitike zachita. Koma sindima pa mpando wina uliwonse wa chipani kapena usogula chipani kapena ufuna udindo wa ndale Malawi muno ayi. Koma ningothandiza Malawi amene akuvutika kwambiri omwe samapanga ndale komanso omwe amafuna chilungamo. So comrades, mwina ndikamakhala pay Lwara simu yankhula Ine since the death of SKC, may so keep on rest in peace. Sinagone ndipo sinakhale pansi. Ndipo simawerenga ndalama zimene maononga ndikamaenda. Kapena nthawi imene maononga ndikamaenda. Even zochita zanga pa khompanga zachepa. Nkhaza zimene ndimalandira kwa MCP mwina zikuchepa panopa. I'm not just sitting ngati mene mukhala anthu ena ani. When you want to change things in a country, you must wake up, paweka zuka. Usaone wina neighbors bena upanga wona zai wewe kodi chimene chitege tingapange branch ndiye Malawi umene wo. So I'm the type of a person, I'm Samuel Lwara, that's how I think. Even if family kwa tabalanga mandiziwa. Amenda kula nao limoza yamata kwamba primary school mina ku secondary school mpaka kwinaso ndikwinako. They know me how I behave. Pachilungamo akulu sipofuna kuti munthu usatulikepo thukuta. Tizituluka thukuta pachilungamo. That's what we need in Malawi. Chikuti paife ndi chilungamo cha boza. So zinthu zonse zimukona anthu onsewa tikudana nawo kuti asomusogera Peter Mthalika sana lamule bwino. Chakwera ndife Malawi timapanga kuti anthu amene wawo asamatira mule bwino. Chifukwa sitimauza chilungamo komanso akapanga zobowa
timachita mantha kwazuzula. That's why we're suffering. Without your courage of pointing out the negativities of our leaders or the failures of our leaders, kungokhala pay. That's why my leaders amene akutizuza. Even msogamenti ngasasange kusogoloko ngati khaidwe yathu amalawi ndilomwe longoti basi we compromise the situations. That's why asogolera amapanga misbehave. Taona ndalama zimene zikonongeka zachakwera amene akonongera ndalama. Taona ngati maulendo achakwera amene akuyendera kunja kumaiko akunja. Taona anthu amene akuyenda nawo achakwera pita kunja. Tikupindwa apo chana Malawi. Our inflation rate is still high at 36%. Zosekera zimene zozo. So Malawi ena tikamapanga zinthu tikamayankhula mona ngati upanga zibwana. Ayi, ene sidi kupanga chibwana. Even it means kuti there's somebody para anthu ena umafuna ti tigwirizane bwino bwe tipange zinthu zisinthe Malawi. We can do that. Pamene tafika Malawi ndi chakwera wathu. Even in Malawi anthu ena kwa kama iko ena tikanayamba nkhondo against against the sitting government. Mukamava kuti kuli anthu ena awukira boma zimayamba mezi kuchita ku Malawi. Koma ngoti ku Malawi kuno we've got a tendency of just leaving the few to speak for the multitude of people, even trying to express or representing the multitude of people who claim themselves that they are suffering. That's what is the problem. That's why I mean tukuchemera mwina tikamafuna usogero wabwino Malawi tipa hapa ngono kwambiri than the people omwe amatisatira. But what we need to do is tizigwirizana. Iweso uzuke paweka. Kwani mezi zikuenda ku Malawi kuno zikusangalasa ayi sizikusangalasa. So what are you doing about it? Mupanga chani. Zidi ku Malawi zikuvuta and you're just quiet. Why do you do that? So if I meant to go in there, tikamakuza nikuti pena pake, maybe you people, we need to do something. You need to help us. You need to do that. You need to do what? Ena mango tiona ngati mwina ndi fanthu openga. We are not mad people. Zima tiwawa kwambiri. Because we know the truth and we know how government must be run. Even ziko likamaenda bwino tiziziwa tuchitika ndi chani. So you take things for granted. You take things for granted in the sake of mupanga zinthu khangati moyerekeza. That's why mwindi mantha tai. Azabera chisankho palibe angazabere chisankho ngati niyo mulipo. No one can steal your elections when you are there. So tikamapanga campaign iyi ineyo kwa ineyo wa Malawi nzanga. My comrades, of course mkulipanga encourage. Koma ndewe imene iyi yawimba ndichakwera kapena kuchosapo munthu amene akula kusandale ku Malawi kuno. Sikuti kapanja munthu mmodzi ayi. Iyi ndewe yapayekha. Ngati kuona kupena kupelera mphamvu athandize amene akukuyimirira iweyo. President upanga fezi kukusangala sana. Give us your support. We need your support. Encourage us with your support. Because it's not easy to fight a government yokuba ili mboma. Kauna nimete navutika ndi DPP. We fought DPP in 2019. Tinali mbika campaign tiko opposition. Koma 2019 DPP inabira sankho ndikuwina. So it's just the same. Expect same scenarios, same situations to be there. Kuchosa MCP mboma. Enafe tinali ku MCP. I'm happy I've got this young man, Comrade Yongo Wayongo. Mfana wabwino kwambiri. Anali chance college, anali ku MCP, anali executive neck ya MCP. He resigned and now he's teamed up. Saktizemozi ku UTM, supporting UTM. Yeah, ku UTM walweratu. Koma ine I'm supporting UTM leadership. Imendi kufuna ine. Tacho, we know what is happening in MCP. And we know what to do. Pa campaign yathu tikazamba kuenda kuti tamba kuenda campaign ikasegulira. UTM ikamaliza convention yao. Zakazikika zinthu taziwa UTM position. You see how we're going to campaign. That is UTM to campaign. Koma we not need lazy people to join us. We not need and homosakunda Malawi amango elekeza popanga. We not entertain that. Our campaign will be very good. And with my team, we are very much ready. I met apanga visit mina suguri. I met apanga visit IUTM. They know how we approach them. Tindi team yathu yamphamvu kwambiri. I've got my very strong team. I mean tufuna ziko lino lisinthe. We are not biased. Makandidate amene tukuma nawo kuitemo tukuma nawo panditi tikakumana nawo we analyze them. Mpaka nthawi imene zakwaneyo ku convention akakadusa tizaona meta yapangire. So comrades Malawians tinazowera kumangoona zinthu zikuchitika mziko. That's why we are failing. Do you think the whole people, the 20 million plus people, can we fail to maintain tingalipe kupanga zinthu mziko muno?
tingalepere kupanga zizoyenera 20 million people mukati mwathumu muli ma professor, ma doctors, anthu ama skills out, naturally people, intelligent people. But why are we failing to bring all those ideas zeru zoseza kuzika pamozi ndikusintha dziko lathuli within a week or so tikuza kusintha dziko la Malawi? But why do we fail? It's because timazikayikira so kuti dziko lisilatu. Just imagine, out of the all notable lawyers in Malawi, maloya onse kumalawi amene mwakhala mukuwapasa ulemu, majaji amene mwakhala mukuwapasa ulemu, majaji ena akuluakulu tumene ena anapuma ndi kupuma koma anapuma ataononga dzikoli ku nkhani ya chilungamo. There's one judge Kamangira wabwerapo tu amba kutiuza zimene zikuchitika ku judiciary. One person amongst all the lawyers Malawi munomu waziyimirira. He has stood up representing us kuti chilungamo chioneke. This is the courage we need in Malawi. This is zomwe tikufuna ku Malawi. These are the type of people we need. Kumayima pa chilungamo. Ngati ukuona mu office musizi kuyenda, rise up. Show us that you love this country. Show us that you are representing us as a nation. So muli institution ambiri Malawi munomu, even muzipani mukuona kuti uyu ndola kuisa mchipani is not a good man. Inyo basi kumamsekerera. That's why I stopped talking about Chakwera presidency. Chakwera kwa MCP, that's why I didn't like him. Even Chakwera, he knows his weaknesses. Kwa sangapange compromise, or he cannot even reverse his decision. Kukhala pansi ndiye na mchipani mwanzeru, akula kuru zinsizi kuenda bwino ndikulephera apa ndi apa. How best can we help you? How best can you help me? Timafuna leader of human. Saulos Chilima, when he heard that I was campaigning for him, tinaka kumana nyumba kwa 43. We discussed a number of issues, and we never discussed politics. We discussed matters, issues that could uplift the standard of living here in Malawi, or the dwindling standards of life in Malawi. Tipange free uplift band. Mr. Lwara inyo ndi na MCP, ineyo ndi msogowa item kwa vice president wa ziko. Kwa manzeru zanga ndi Chakwera, siti kugwiza na bwino ya. Zinthu sizikuyenda meti maganizira. Lwara, what should we do? I told also the vice president what I was thinking. Komanso, being him already pampando of vice president, I said no. But already you have the vice president. What are your plans that Chakwera is feeding you to make it? He told me the weaknesses of Chakwera and the MCP and the entire cabinet, the Bomaron demonstrations. That's the discussion that I used to have with the Saulos Chilima. Muntamene mkuti you are going to maintain his legacy. He knew kuti yeye akamwalira kwanja Saulos Chilima anaziwa kuti akamwalira pazakhala anthu ena ngati feyo tizapitiriza kupanga maintain his thinking, his thoughts, his legacy. That's why tukamba panopa za SKC Molimba team. So anthu ena amene mufuna usogoleri wachipani cha UTM kuchita press SKC kuchipani. When you have got you know that you are weak minded, don't stand kutenga usogowa SKC. So SKC timamuziwa Malawi. We knew him as somebody amene anakonda ziko latu. Susana konde ndalama ai. Anakonda anthu Malawi, komanso anakonda ziko lake, komanso anakonda ntchito yake ngati vice president, komanso ngati president wa chipani cha UTM. He committed himself in so many things. That's why aliyense panopa kukamba za ubwino wa SKC. He was a person with a good vision. Yomwe imapanga unite Malawians. Mwanzeru, osati mwandali ai. So why I'm saying this is like this, comrades, some of you, mukumabweresa fundo zobwera mbuyo. Yeah, MCP zabera sango, sangabere zisango. MCP ngatanga bere zisango, azabera sango facha inuyo. You are sitting too much down. Where do you think MCP kuzaku? Where and how do you think MCP is zabera sango? And what are you doing? Ngabufula zinu zisinthe Malawi. Chikwanza atu wazipani zina DPP, MCP, chwena kufuna, sakufuna kuti asinde zinu Malawi. Angofuna usogoleri wa ziko aziba. That's it. Ndi makoswe. Ukamanga nyumba yako bwino akamu zakuja zako amabwera uzakugudiyela. Ndi MCP ndi DPP. Some people are saying no. Musadandi DPP, chukwa DPP mwina zapanga partnership ndi UTM. No ways. SKC anane na UTM si zafa. SKC sana nene. Kuta zapanga partnership ndi DPP kapera MCP kapera chima chiti chose. He said UTM izapitira mpaka kalikali. Olata mwalira. So ni UTM ino mupanga cha. You are just waiting. Excuse me. UTM mpanga chani. Mali otalira bwino limoza wawa.
nadando alimoze SKC wale wa Moyo aupondoza ndi Saudi ndi Lazarus Chakwera. You know the whole story. I cannot be repeating saying this and that. Mukuziwa za agreement inalipo iza kuti this time 2025 SKC was supposed to take over from Chakwera according to the Itosi Alliance agreement. And that's pastor zose zija MCP. Chukwa ni makoswe. Ali befundo amafuna azija wompomweta mweta. So you tell members to put a conversion. I've seen most of you speak very soft. And in doing that, some of you promise us. Malipanga promise to tamaga background independently. Yeah, ipanga mwangu tikutazama kuti. No. This is no time for jokes, comrades Malawians. 20 Tanzania QTM kuti saope, this is our country. Iya zinazi zimafuna chinsisi Kumalawi kulibe chinsisi. Mukababanga chinsisi mndale, that's why mukugwesa ndege. This is that's why ulamulo wa Chakwera watipela vice president. Ngani za chinsisi pa democracy zimaononga ziko. You can't keep secrets in a country and let people die mysteriously the way it is, and not even come up with a report of anything. Zama ramena machitika mziku mundu. Like Malande vice president, apana affair vice president. We need a report as a country. Kama ngati MCP leadership ikubisa report manage. That means that is not the type of government and leadership we want in Malawi. So yena ndikamba zimene zizi Mother's Day. Amene malira kwambiri maliro. Otele wawa amakhala omwe wazimayi. Lero ni Mother's Day. Chiferencha Saros Chilima. Akubanja kwawo azimayi ozi wakubereka. Akulira ndipo azalira moyo wawo wonse. Pamene nafe tikusekerera zinthu zabweka. The death of Saulus Chilima mukati muone kwambiri chimwaleni SKC pandege pacha. You can see how MCP mene kuchangamukira panopa. The responses or the behavior of MCP mwaona bwa. Kumbo mwali mena na mwala SKC MCP ukanga yakazikika, which is very sad. It's a very sad development, very sad situation. MCP panopa ndia kudumba. Ana ngoti mwamwela Saulus Chilima. Mukati muone kulira kwa yanza atu MCP. Even na Chakwera masimayo zao sana sinthe. Akuseki MCP they are happy that muntu amene amalaya amene timafuna namwalira yemwe chinayi chipinjo kwa iwo pankhani andale. But that will not happen pa 2025. We'll be there with them. Tilimbana MCP kumene aliko. Tilimbana nawo. Because tilimbana nawo choya zipani koma tufuna muntu wabwino wathu amene anamwalira. Tufuna report ituluke. Sizopita kuma street ya ati kamache why are you going to march? Iwo mena mapanga amene ndege jaimagwa sana pite kunsewu tu kamacha kutafuna ndege jaigwe. So ino mufuna pite kunsewu ndunena kwa amene mufuna mkamacha kuti paga report ichiti. No ways. Ngati MCP yakulepha utusa report ya ndege ya chikangawa tisireni campaign ikubwera usogoloko. Report zapereka pa campaign. And that will happen. MCP ngasatusa report panopa. Ife zatusa report pa campaign. Report yateuka. Chukwa iwo ya boma yalepeleka. So ife wa Malawi tuzapanga report yateuka. Kuauza anthu makampeni imo chinachitika ni chani mndege mucha. Sudi kapena zikoli wa in a global world. Sudi kapena MCPs vena kuziwa face ili kuziziwa. Kwa masu mine muna boma kuziwa face kuziwa kuposa so iwo. I'm saying this deep down from my heart. If SKC upwede kwa mbili. Iguawa. Sikamona ntizimena upanga MCP. When they're campaigning. Autenga zimbarangono za DPP kubwera kwa MCP. Kusia anthu omwe amathandiza chipani chili kwa opposition tinaenda nawo limozi. Mpaka kuina zisanku. Kumnamiza mwana wa muntu Chilimayo. Kumutenga ngati running mate. Kulowa tikuzapa sogolo muntu amene moyo wake suzapita pa sogolo. MCP had a bad plan. Even time when Saulus Chilima signed an agreement, mina makaika. MCP had a bad plan. That's why ine namba kumsupport SKC asa na mwalire. Namba kumsupport MCP, SKC ali wa Moyo. Ndipo amala inose mmamva. So when these people maga zati matamaka tipita kumseu mukapanga chani kumseu. Mene ndege magwaija anta ndege ja isanaga anapita kumseu kama Tanzania. Mukayembeleza kuti anapha munthu ndi amene anapanga chiwembu. Anapita ku street, kupita ku street naluso bweze ku street. Nkhani ya report ya ndege yisiye ni Malawi. Iyi tizayiona pa campaign. Pa campaign ipo tizayankhula. Nasipa hapa kuyankhula zambiri mbiri. Andi mpata andi ndrama tagona ku State House.
akutenga maloni akuba ndalama inflation rate ukwera sisi kwakhuza pa campaign ipo amalawi pano patenti deke report ya ndege teni zatuke pa nthawi ya campaign ngati pa nthawi ya campaign ipo report sizatuluka aboma sazuza report tizatusa report ndife ya Malawi Shamena nafa pa ndege waja zibarata nafa pa ndege waja nai naja ndazibaratu mpaka kalikali magaza atu amenaja ndamena nasunga chinsista ziko la Malawi kuti zitukuke therefore excuse me nukozo mwana kwambiri lero fumbira mululongwe ma diversion what I'm trying to say is if the government is resisting to give us a report about ndege zakugwa dikali pa campaign ngati boma likulephera kulongosola chifukwa chani nkhanza zakatangale zikwena dikali pa campaign kacha kwera madini wonse mukamba zeli munena pa buda na Malawi dikali pa campaign chifene SKC anthu ena ku Malawi kuno siti kugona tikona chili chonse chikuchitika mboma nkhanza zili zonse zimene akupanga zathu akupanga MCP tikuziona koma zimene zonse nafe tachalira pa campaign anesi mwina tipange chipongwe ngakhale pakhapo kaikisa kuti pange chipongwe Malawi pa campaign yathu ya 2025 ya president nde kuzakhaza mbili report iyo muzaiona pa campaign ndipo mkazaona report imene yoyo anthu amene mkopawo ena zasi alupanga campaign we are doing that siri zaudi kuchipani cha UTM upanga zimene zizi koma ineyo as somebody campaigner for SKC for nampanga campaign for SKC pano probably I'm still campaigning for the leadership of msogramena ngamsaki kuchipani cha UTM I'm telling you that report ya ndege declare pa campaign Malawi they can pa campaign you hear the report mzai va report pa campaign maybe that one will be more authentic even in other nations is avomelezasa even in maboma mene amane pasa drama wa IMF chan azali vomeza report imeti azanende nafe we're not just sleeping siti kumaka first mango kala ya siko ndrathu ilili no one should fool you so kaena muti mukapanga kaya of course zama urgency ma COS amatana civil society organization I don't take them seriously anga nene chotan these people have been fooling Malawians just like the judges and lawyers in Malawi they're just the same when we want a report ifeyo tikuuza na Malawi report yatu izatuka pa campaign and inuyo ndi ukali wanu mukavotera sogera item pa 22 pa 17 pa chana pa September 2025 report ya ndege mutidikire feyo ameti kuziwa china chitika ndi chani ndipo report imene tizakuza pa campaign against MCP kuti choke bomba that's it close of the story thank you good afternoon